Kuha po ako. Dami ah. Uy, yan oh. Sige, taas mo yung tulda. Oh, meron pa dyan oh. Meron pa sa likod mo. Dahan-dahan. Baka mabasag. Dami. Puno yata yan ah. Oh. Oh. Dami naman na kasing ano, babaeng manok oh, yan oh. Oh. Oh, nagagalit, kinukuha kasi yung itlog eh. Oh. Tingnan mo, baka tukain ka. Kinuha mo kasi maiklog nila eh. Oh. Okay, kunin mo na, bilisan mo. Karga mo na lahat dyan ah. Bilisan mo. Nagagalit na sila. Oh, nagagalit na oh.